Yes, hello guys, mumeze fresh. Inkuru y'uno munsi ni inkuru kubijanye na Primuzike yarayisohoye uko ibikorwa bizokurikirana kugira ngo bazunguru igihugu cyose batore abantu bafise impano zitandukanye kugira ngo bashobore kugira amahirwe yo gutsinda bashike muri finale, aho uwa mbere ashobora kuronka agashime k'imiliyoni 30 z'amafaranga y'amarundi. Mbega none bimeze gute ahiwanyu? Ushobora kuba wavyumva ariko utavyiboneye neza nkuko ubibona muri isanamu, hariko intonde zitandukanye z'ukuntu ibikorwa bizogenda birakurikirana mu ntara zose zigize igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Mbega nawe aho uherereye bonemeza gute? Wariyandikishije hoho? Nimba utiyandikishije ntugire ikibazo, impano yawe niyo mateka yawe. Uti gute? Kugira ngo ushobore nawe kugerageza amahirwe yawe nuko uzoshika aho bizobera, nukuraba ntaruvamwe muri iryo foto, hanyuma igisigaye uzuhashike ku mwanya kugira ngo wiyandikishe nawe ugaragaza impano yawe. Erega nawe wasanga iyo mwaka ari iwawe nivyo utamenye. Bantu mwese rero muri mu ntara zigize igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, nkuko umaze kubyibonera namwe, utigu borageze, utigure bugeze, niwitegure nawe unyaragase. Ariko kandi nawe keneye kuryoherwa ariko udakeneye guhiganwa n'abandi, basabwe ko haza kugira ngo uteramishwe wongere uteramane n'ibihangange mu muziki. Bamaze iminsi babikora neza kandi bafise n'impano idasanzwe, bashoboye kuririmba cyane mu midihi itandukanye, aho harimwo Bije on the floor, Estanish, Double J the Baboy Killer na Kirikou akiri. Muziki w'u Burundi kugira ngo umva kanovera kawo bashizemwe imvange. Kirikou kuri rap ni fresh, Bije on the floor kuri rap ni fresh, style zose meze neza. Double J Baboy Killer, Estanish ku majwi meza rongoroye, indirimbo zanditse neza. Nawe ushobora kuba gusoma ari kugora, ntega amatwi ndagusomere uko intonde zizokurikirana. Audition ya mbere aho bazohera mu Kayanza, hazoba ari ku munsi wa gatatu igenekerezo ry'indwi ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka nyene 2023 ku kabare kwa Ejide. Ingozi ku munsi wa gatatu ku itariki nyene indwi ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri telenovela. Ku munsi wa gatanu Muyinga itariki 9 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri bar iwacu mu Kirundo. Ku munsi wa gatandatu itariki 10 ukwezi kwa gatandatu nyene 2023 tukabare kwa Ramade Ikarusi. Ku munsi wa mbere igenekerezo rya 12 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Cercle de la Giraffe mu Cankuzo. Hazori ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 13 nyene ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Carol Hotel mu Ruyigi. Ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 14 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Ruyigi Village Market. Imwaro ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 16 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Etoile Moaho. Gitega ku munsi wa gatandatu igenekerezo rya 17 ukwezi kwa gatandatu 2023 hazoba ari ku Ngoma Bar. Muramvya ku munsi w'Imana igenekerezo rya 18 ukwezi kwa gatandatu 2023 nyene kuri New Tapis Vert Muramvya. Mu Rutana hazoba ari ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 20 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Sparks Bar. Makamba hazoba ari ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 21 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Paradise Bar. Mu Rumonge hazoba ari ku munsi wa kane igenekerezo rya 22 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Bar Miroir du Lac. Ibururi hazoba ari ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 23 ukwezi kwa gatandatu 2023 kuri Bar Tourista. Ibujumbura hazoba ari ku munsi w'Imana igenekerezo rya 25 ukwezi kwa gatandatu 2023 hazoba ari hariya aye mu Kabondo aho bita kuri Kadesh. Ibubanza hazoba ari ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 27 ukwezi kwa gatandatu hazoba ari kuri Le Busone. Mu Cibitoke ari naho bazohereza ama audition ya mbere, hazoba ari ku munsi wa gatatu igenekerezo rya 28 ukwezi kwa gatandatu 2023 ku kabare bita La Confiance. Guys, aho ntacyo nabakoreye, reka rero mbasabe gushigikira ibikorwa Primuzike 2023, garagaza impano yawe kugira ngo nayo kubera amateka hasigaye nahawe wawe ningwa hanje ndahejeje.
ubwo nawe shiramo ingufu kugira ngo ukore cyane ijwi ritunganye neza ugaragaza impano yawe kumbure ijwi canke hirya yejo nawe ushobora kuba kazuza keza ku muziki w'u Burundi. Ndabashimira cyane kuba mwabanye nanje muri kino kiganiro. Ndabasaba gukora subscribe musangize inshuti zanyu musiki cy'inyuma muri comment kugira ngo dukomeze kubana gatanu kuri kigenzi kako. Ciao ciao.